Yes, eh, tungali tunaendelea na ile episode ya eh, kumfuatilia sana John Aliso sababu na misiki yake ambayo alikuwa anafanya. Lero nigo torastokoroka Siaman eh, Alisi agoteba Siaman gucha iga sobo Charlie Mas Gesora. Rero tochi kuomerana na Samuel Osero the best friend to Charlie Mas Gesora ande orenge ase egari eria yanyorete accident ekagera Charlie Mas Gesora agasira Samuel Osero aka YY. So esani nere ase baria motanyemanyeti. Arisino nyanche gotera, igo ngotera namayanda, Arisino nyanche gotera, igo ngotera namayanda, Igo ngotera namayanda, Chari masioro gesora, igo ngotera namayanda, Chari masioro gesora, Chari masiga sirete, ngaki bonare ngirusa, Chari masiga sirete, ngaki bonare ngirusa, Igari ekamoitera sobo, igari nyagachiria mandere, Igari ekamoitera sobo, igari nyagachiria mandere. Josi Onyangore Gokondu na amashabiki mwensi nabaire amaiga amo na Charles Mong'are Nyaberi nere Ngesore. Chari nigo arenge egasi enyayoka siari Nairobi, Chari nigo arenge egasi enyayoka siari Nairobi, Agacha erusa egari asobo kebiri gosiama nigucha, Agacha erusa egari asobo kebiri gosiama nigucha, Kero bono arenge erusa akana gotara nabande, Kero arenge bono erusa akana gotara nabande, Kanyora achari yarenge embe egari ekamoitera echari, Kanyora achari yarenge embe egari ekamoitera echari. Bahati mbaya, bahati mbaya, omwana omomaino Sergeant Omaira ase omogoro bw'ekerenyo na ndugu yango David Angoi korugusia. Abanto abange bagaichana ase ogosira kwa echari, Abanto abange bagaichana ase ogosira kwa echari, Naende ikonyetera nyoma omwana omomaimo gesora, Naende ikonyetera nyoma omwana omomaimo gesora, Ebeke bonera karera mosubati omogochari, Ebeke bonera karera mosubati omogochari, Rudia amo na Pirisika, Maria amo na Elisabeti, Rudia amo na Pirisika, Maria amo na Elisabeti. Omwesi SP ao ikonge zone omogaka mitaki twabeire amaiga. Nigo arenge kogendia estaff bus, yare korusia abanto Ruaraka yabaira aria industrial area, Industrial area. eh, ase babwate ekambi. Bono nere ore kogendia ebus, bus nchiarenge chiria chigo chigotari matatu, Eh, nchiarenge, yaya. Bono mwabo nere nasirete, obwango boria chiare asirete amatuko amake iga, nere twanyarete ama ake iga na nere egari yamotwomire. Nonye na omosiki ogoterwa bono iga bwe I mean amatera agoterwa buna omosiki, bagotera omo ogotera kwa Nyasaye, Nonya na abateri b'edini bas- basirire, mbat- mba- mba- mbasirete ake. Ere iga are kobeka egita, Buna epachi. buna epachi, abwate epachi y'egita. Samusero. Okay, eh, wow, wow. Nakorigiri sana. Eh, mbuya mono mwaka. Yes, tware mbuya mono. Mm. Ah, tware gokorigia, Eh. abanchwa bakabwona iga iga. Eh, Eh, egento kiagera twacha mm, Sami, mm. Nokoboyia omosani ogo ore korokwa Charlie Mercy Gesora. Mercy Gesora. Eh. Emiaka yaetire sana. Emiaka yabeire. Lakini okoba yogotera koria Alice amoterete. Eh. Okaba ogotera kwarenge okwa amagombo, Mm. ogotera kwa amayianda, Mm. tokona gokumia chisani echi Alice aterire buya iga. Mm. Naki togokora tomanye Mm. more about baria aterete. Bono. Bono naki kiagera twachire iga iga akorokwa sia Siamani. Siamani Gocha. Eh, eh, gocha ndiyo lakini naende ndiabegete ase eng'encho maybe yarenge siamani Eh. na intwe twarenge gucha. Mwarenge gocha. Eh, Gocha bono na ekeng'umbu? gucha na ekenyoro keri kia ng'umbu keria. Eh, gucha iga ere Nyagachi aria. Mhm. Eh, gucha Nyagachi. Mhm. Eh. Okay. No- no twarenge engaki eyio, twarwete aa tokagenda oo. Mwaruete aa? Tokagenda gucha. Mokagenda gucha? Eh, aria Rituko erio erio? Eh, aria rituko erio. Okay. Torigereria ekamera eria. Eh. Rete kwanza oraerese abanto buna Eh. Samuel Osero ning'o AYY. Mbuya mono. Samuel Osero, nigo okorokwa Samuel Owia Osero. Samuel Owia Osero, na omwana bwa Osero, korwa Matuta iga iga Siamani. Inche nomomura omonene bw'Osero, nakinire bono iga mbwate emiaka o sitini. Ee, oyo nere Samuel Ouya Osero. Oyo nere Samuel, Samuel Ouya Ouya Osero. Osero. Ee. Waye waye ngai riberete. Waye waye, Eh. waye waye na egari yane entang'ani nabwate yarenge KYY 785. Bakarusia Kenya eria, Baka- bono bagakoroka Waye waye. Eh, yeah. Bono omofanya biashara ore. Inche tindi mofanyi biashara, Naberete nakorire chigasi mbari mono, naetire sana, naetire chinse ase aange in Africa ime aiga tu. Nakorire chigasi chia chi NGO, nakorire Nyayo bus, nakorire chimissionary, nakorire amasambe ama aria Kipkebe, igo naraetire, naraetire sana. Igo kwaraetire. Eh naetire nachakerete Kipkebe. Tea estate. Tea estate, nare gokora efactory buna emechanic. Kipkebe Factory, nkarwa ororo nkagenda UN, nkarwa UN nkagenda Oxfam, nkarwa Oxfam ngacha no natumire ake narenge ogango naende aiga emission, ngakora na abanto ba Lutheran for some time, nkamanya kogenda Nairobi UNICEF. UNICEF. Nkabera UNICEF, nkarwa UNICEF ngacha ngacha Oxfam, nkarwa Oxfam nkagenda Nkaenda World Vision, akegwa World Vision, ngakora World Vision, nkarwa World Vision naende nkagenda egento ekeao, nkarairana akaa naende ake, nkabuta ake ngachia gokora ebiashara, nkara biansire, nkaenda ngachia gokora na Pathfinder International. An NGO. Eh, Pathfinder nabo nakora mpaka omotienyi one omwaka oyo. Omwaka oyo? Okaritaya? Naritayire bono nonde kare. Bono nkae ore? Bono nkae. Okona korigereria ebinto biago Nkorigereria ebinto biane ng'ora ng'ora. Ng'ora ng'ora. Eh. Bono tiga ngo toratune esani eye, Eh. toa eratoe mood kidogo. Arisino nyanche gotera, igo ngotera namanyanda, Arisino nyanche ngotera, igo ngotera namayanda, igo ngotera namayanda, Chari masioro gesora, igo ngotera namayanda, Chari masioro gesora, chari masigasirete, Ngaki bono arenge erusa, chari masigasirete, Ngaki bono arenge erusa, Egari ekamoitera sobo, igari nyagachiria mandere, Egari ekamoitera sobo, igari nyagachiria mandere. Jose Onyangore Okondu na amashabiki mwensi nabaire amaiga amo na Charles Mong'are Nyaberi nere Ngesore. Chari nigo arenge egasi enyayo Pasiari Nairobi, Chari nigo arenge egasi enyayo Pasiari Nairobi, agacha erusa iga ria sobo, kebiri gosiama nigucha, agacha erusa iga ria sobo, kebiri gosiama nigucha, Kero bono arenge erusa, akana gotara nabande, kero arenge bono erusa, akana gotara nabande, kanyora achari yarenge embe, egari ekamoitera echari, kanyora achari yarenge embe, egari ekamoitera echari. Bahati mbaya, bahati mbaya, omwana omomaino. Bono, eh, Bono egento ekio esani eyio ekero nayeigure nkare sana nayeigwete, ekiagera na egento kia omagomba sana ase inde. Twabeire miaka korwa themanini na nane. Oyarenge themanini na Charlie, we were very good friends, twarenge abasani sana. Mogokina? Ko togokina. Twarenge Charlie, Mercy Gesora, Masengo, oyo bwabeire nkaga, na inche. Tokagenda gokwania ecousin yabo ere aria Nyantaro, nere okorokwa Mercy. Baremete same. Eh, cousin ya cousin yaye ekorokwa Mercy. Mercy noyo China. Togakora korwa oo tokaragera, chiarenge ang'e saa nane iga, aria Nyantaro na bomame bwa Aroni gochire amo. Tokagenda tokagenda bomame, sokoro yane ore korokwa Aroni, moyo arenge. Ande mochokoro ndagete chisoda korwa korwa mosobeti, bono naki inse ang'e ang'e tiga togende tomoretere chisoda. Erio mobwate egari? Tobwate Land Cruiser, e pick up. Tiga toike iga iga mosobeti, tomoretere chisoda agatwa chicrate ikomi, tomoretere chisoda. Etuka abwate? Ee eduka abwate. Tokamanya korwa oo, tokamenta omonto okorokwa Oginga Aroni, na Mercy oria onde naende oria ma oria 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 cousin ya Charlie. Togachaka rende korwa Nyagachi gochia Masoret, Korwa korwa Nyaraki gose Mosobe it's around 5 kilometres. It's 5 kilometers, Eh. not far. Tokagenda chikilomita ang'e isato iga, I think, I don't know nki kiabete, e accident. But rende twenyorete togwete, that is it. In a spirit of a second. In a spirit of a second, kera omonto iga are orosana, chisoda gochia aria, egari yaroreti. Kagende gatwomere omote igo. Omwana oria nabo asirete. Eyabataneti. No tebabata eh yabataneti ekaroria amagoro igoro. Ehe. Mm, mm. Lakini inche naomiete omotwe, twarenge batato omotwe na babere barenge magega. Oo, so Land Cruiser eria igo totebe ne pick up Ere. erenge ne double cabin? Yaya, yarenge single cabin. Ehe. Mm. Igo mbare barenge magega ma Mbare barenge magega, masi oria ecousin yaye, Eh. na Oginga mame, Ehe. oyomwabo Emantha, Ehe. na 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 masi oria Ochina, na masi Charlie, na inche, na Masengo. Igo baria bamwe eyabarutete isiko. Barabwo yabarutete are gochia aria bagasira, bagatuguta gochia aria ekero omonto akaenda kobwaye. Bono aba twarenge egari Lakini ime, bagasurvive. barabwo onde taiyo osirete inche aria bweka. Bweka ase accident. Ase egari ase accident eye. Na onde taiyo orarete nyagetari, yaya. Onde taiyo onde taiyo orarete nyagetari. Omiete omotwe. Ebigoti tu, lakini rende charia nasirete on the spot. Eyamorutete isiko. Yaya, inche I don't know what happened. Abanto nabo batorusia, twensi nabo twarenge ime batato, eh, kobagotorusia, twensi nabo twarenge ime batato. Inche narenge edriver, Masengo na Charlie. Na Charlie. Eh, igo. Igo oko Charlie okora ayatwomerete. Bono abwo tinkonyara komanya. Tabwate injuries. Da, no, there was no injury. Mos no astogete. Bono ntokomanya. Agasirera abwo abwo. Abwo abwo abwo. Bono motarachi konyora accident. Charlie masi gesora. Kero no mwakinete nere pamoja. Eh. Eh, monto ki orenge? Charles Masi Gesora nigo arenge omwana o Gesora omonene, naende nere omomura orenge bweka. Nere omonene ase efamiri? No, igo arenge gati iga. Lakini abaiseke mbatang'aine? Abaiseke mbatang'aine, mbaro abanene. Igo rende nere omomura orenge bweka mwabo. Omomoima? Eeh. Noo arenge Nairobi, iga are gokora egasi na Nyayo Bus. Oh, Nyayo Bus Nairobi. Nyayo Bus Arenge are gokora gokora naye. buna ki? Buna omontereba. Arenge buna omontereba. Eeh, yeah. Bono buna erio bono achete korwa Nairobi gocha iga iga, aye bono ni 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 kere agacha erikiso. Agacha erikiso, na inche ngokora nde egasi ime emission maiga ogango mbwate egari ogango, inde omontereba. Naria antebe, ngacha kaa, ogontebia ng'a ntagete kogenda aria korende inche gokwania ecousin yane nana gochia emiaka emenge. Ma eanti yaito nere aria Nyantaro, oyio China, mosubati omwabo mama omwabo, bono baria ne chicousin chiabo, tokagenda kobakwania. Nkarora riria bomame ng'ang'e, ntamboke iga mbakwanie bwaroni, eh. Mama ominto arwete bwaroni, eh. Korwa korwa China na gochia bwaroni is is half tekobana na half a kilometer, no, it's around 800 meters. So, so how, how old he was during this accident? By then twarenge emiaka around 40 something. 40s. And that time akwameoa? Hakuwa ameoa lakini alikuwa na mpenzi. Nabwate omosani? Eh. Konya bapuraniri? Eh, oyio bono ore mpaka bono iga. Naro narenga? Eh, no are. Oo, Eh. amotigete gose riria bono asirire okoba Eh, agacha, igo rende bono abana Mwara baki- amokinerie gesa. abana bakinire. Abana bakinire, abana bachari bono bakinire. Abana bakinire, na abana abanene, abande banywomire. Eh. Kai, that, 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 that's very, eh, that, that's, that, that's great. Eh. Bono omo aye, kera esani aya bono, buna ekiagera bono Charlie Masi Gesora, your very good friend, best friend, your childhood friend and a neighbor. Eh. Kero okonyetegerera, I don't know when you, you listened to it last, but kero okonyetegerera buna twakobekire bono iga, Eh. inki giacha ase ebirero? Ekero bono omanyete mwanginyoria ebinto ebikoro, ebikonya buna ase ere ko kweba, bono omanyete naende bono mwareta egento gekoba ekiya ase yeah. Naki nagotebia ng'a esani eyio ekero nayigwete nkare, naende tirigotaka nayigwe mono ekiagera, Egokoretera amang'ana. I lost a friend, naende ecousin yane, eh, korwa kaa. Wow, tiga toratamboka gochia ase Mong'are. Mong'are? Ojoinete Kirwanda 1988? 88. This, this was your first project, eye nere esani entang'ani. Eh, aria are masi aya. Eh? Nchiro chintang'ani, eye yachete kobua gose 1989 iga. O- o, eh, accident yakorete 1988? Eh, ema 90 yachete kobua. 90? Erio omanyete ere ase volume entang'ani chicompact twachakire. Twarure chisanturi bono Eye nere compact entang'ani? Eye nere entang'ani. Nari chiacheire. Abanto abange bagaichana ase ogosira kwaye Jari, abanto abange bagaichana ase ogosira kwaye Jari, naende konyetera nyoma, omwana omomaimo gesora, naende konyetera nyoma, omwana omomaimo gesora, ebeke bonera karera, osubati omogochari, ebeke bonera karera, osubati omogochari, ruria amo na Prisika. Igo bono abana bamwe abasubati abamwe abo chari mbachete bagasoka. Basogete bonsi, bono rende nomogaka omwabo nasira chusi. Omogaka bono gesora. Eeh. Chusi chusi sana. Tari chusi, emiaka yaye erire ang'e etano gene. Nari asira. Nari asira. Na omong'ina omwabo birisiki. Omong'ina omwabo nere nasirete, obwango boria chari asirete amatuko amake iga, nere twanyarete ama ake iga na nere egari yamotwomire. It was the same nere ng'a egari yamotwomire Around here? Tombe. Are nkoreng'ana gose are gochia gokwania omosubati oye, gose are korwa omosubati oye, nere egari ekamotwoma. Agakwera abwo abwo. Igo. Kai, that is a eki kiarenge igo. Omwana oyo okure achari, nere omong'ina nere egari Omong'ina yamotwomire. okwo nere achari, amagombo agatasoa naende ayande ama akabere, which is was very bad. Kai. Korende kera ense eye abanto mbabangeire oboku kwabo. Kera omonto nabangeire. Ekero rituko riao riaikire, you cannot avoid it. Kai, bono mong'are, ekero moreteire ogotera oko, ng'aki ng'aki monyorete omogano? Omogano narisia ore kogenda orete emegano mono, intwe twanya gatokona gokora nyomba, buna bono oywo nka ndoche ng'a konya twabugirie buna inche ekero nasoete ebandi, nasoete 1988, erio goeta omongwana oyio agosira inche na ebandi nkare, ekero agokwa, oroche ekitambo agacha koegwa omogano, twabugia tokabugia emiaka ebere egokomanya gocha gosoka. Komanya gosoka. Omanyete abanyene mbararete, mwaka Bakaratumoka, mwaka oyio bakamanya okaera bakamanya kore- 89 nere eyio, bono gochete 90, 90 naye tochagete kobugia chisani chia chicomeback, eh. Nero volume one bono. Nere nere korwa volume one. Volume one togagotera ase nogotera gwa kane nkagerete, ase evolume eyio, eh. Naye obugetie esolo. Eye ninche mbugetie, ekiagera twa konya twabugirie entang'ani abachumbe, ya kabere 89 tokabugia omong'ina okong'ita are, alafu neye bono chindugu chiane nki kiabachanda motari korara. 1990. 90, nario ere bono. Etune eye ng'aki kwanyorete? Bono etune eye iga egocha iga, koreng'ana na omogano oria buna na buna anyoretete twayesomete, twanyorete ng'a egento eki ne kebwate amayanda amanene. Tokarora ng'a omonto oroche omwana oyo nere bweka. Nere omogaka egenete are gocha koo ore gocha ko koorokia egesaku bwoye agwo, naende ochire, tokanyora ng'a egento eke keria kia amayiana, lazima torigie etune gete, egochi kona kobainyoria banya konyora ng'a nere narenge oo, ng'a onye abamoyo gochia ang'e narosetie egesaku ekio. Baka bago ba abachokoro baye ba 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 omogaka bachi bachi kona koigwa baka abachokoro oria. Bamanye ng'a ntwabwate omonto ore gocha gokinia egesaku eke giaito, mwanyatasira, eh. So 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 Alice nigo achete akagotereria omonwe akagotebia yaani nananananana Ah, oria bono agocha, oteba ng'a otera oko naki moroche intwe eki torarigie, twasoa korigia. Ki togochiera? Na ntotanyora ki kwanza, igo tokorarigia kwanza eriogi ria amayianda, nabo orabugie egita. Ki'amachianda gete ng'a torabeka iga tekoba, twanyora eki eki kebwatereri ng'eki. Aria omana gopikia. Ere bono osoa kopikia amang'ana korwa aa, kobeka ase ebita ebima, kiamana gocha kiaba egento ekio. Omana gokerosia. Tokonyora bono kiabwatiri buya, bono tobwati abwo ntitweba. Na kare omanyete ntwabwate amang'ana table recorder togo tokobatebia ng'a yabwatire egento ekio, nogenda otare oirane gocha okobeka aria ekero gwakiebire, na omonto tware koinyorera. Igo lasima obwate egento eki zaidi. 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 Naende na amasoesi mono. Amasoesi naki kiare kogera twakora mono, egento keria ngetosireria. Tiang'ira nase gwaye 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 nobwate memories chinde chionsi chia omongwana oyo? Gwari ase sababu. Eh, no. Eh, totaracha ase osababu, nobwate omogano either a picture ya tora toratake korora ng'aki omongwana are kororokana? Nimbwate ebicha. Naki ntochirore? Chibicha mbwate chinyinge, lakini rende nabo nkorigia eyemo. Iga abwo nemore batato? Aa tore batato, aa twachete gotarera twachete komotarera. Oyo Masengo bwabere, oyo ninche. Iga nkai bono iga? Aa iga Uhuru Park. Eh yaani Uhuru Park Nindoche twachete K gotara. ninche nindoche KICC, KICC iga, eh. nindoche Parliament, Eh. nindoche Haram Harambee House nere, Eh, eh. iga iga no Uhuru Park Aa more. amache aria Uhuru Park, noo twakeire ebicha eye. Bono oyo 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 ning'o? ninche. Kai. Nonya narenge akanyerere lakini Torachenche bono. Eh, oyo gati? Oyo Masengo. Masengo nigo bwabere omogambi oyo oraa. Na oyo nere Charles Masi. Kai ndoche nabo arenge omomura, Egesora kabisa. omonyakieni sana omomura egesora eh? That's what that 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 was a tragedy. Bono ase ebi ngaki ebicha it it's almost some ye teri are mono korwa ase ebicha egesako buna anyorete accident. Yaya ng'are, ng'are eye na ebicha enkoro sana, eye na ebicha enkoro, tore abake. Iga abwo nimamotarerete Nairobi? Ah, onde toyonywomete buna tore iga. Ah, Nairobi twachete komotarera. Emoro emoro kena omo omonto more either early thirties or twenties. Eh, thirties. Mm. Emore thirties. Early thirties. So this particular day of this picture, can you remember? Eh? The particular day, eri yaani rituko eri mwaketwe No, ebicha inche eye. nkorinyora. Eh. Yaya. Chibicha omanyete. Eh, mwachi eh, na nini mwamotarerete Nairobi? Intwe twamotarete Nairobi. Inche na Masengo twachete Nairobi. Mokamotarera. Eh, onde taiyo oribwate egasi Nairobi, onde taiyo omaete Nairobi. Togenda tochie gotarera chari. Igo. Ehe. Eh. Nari naro basi konya chiacheire. Eh, obwango boria chi chicherete. Eh. Konya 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 bus nchiracha yaya igo arenge kogendia estaff bus yare korusia abanto Ruaraka yabaira aria industrial area Industrial area. eh ase babwate ekambi bono nere ore kogendia ebus bus nchiarenge chiria chigo chigotari matatu Nchiarenge, yaya chiria chigotari abanto chigoakana no nchiarenge Nchiarenge ororo. eh lakini ero bono ase eng'encho arenge NYS ebus nere ya yagataririe abanto yaira industry ere nero okoendia ebasi. Oh, kwa hivyo amasomo ache ari masi neri ng'aki nachete NYS. Eh, NYS arenge. Eh. Nwa nwanyora nwaturete gontera bakoro? Eh, kera egento noabo. Eh. Bono ngai asomete secondary? Ah, inche omanyete emiaka yane emenge namete Kericho, esitata. Bono life history yabo ng'a basomete secondary, Tochieti konyemanya Tochieti konyemanya mono. Tochieti konyemanya Eh, tochieti konyemanya ah, buya. ah. Naende omanyete buna arenge bweka na basubati bamwabo na abanene barenge, oranyore timanyeti, no I cannot tell unless nchi go find out. Asante sana ase ogoteba estory. Bono seino nkebirika. Seito nkebirika. Naende nere yarenge ebase ya Chemi Alice Sababu. Kumbuka. Eye nere area. Eye nere area. Is there ende yoroche Alice Sababu? Tari ende ndoche Alice Sababu. Alice Sababu was my good friend of mine. Arenge omosani one sana. Alice omanyete nonya noyo nainyora, iga abwate egento ke egita. Noche buna Nokobeka Ebendera ya Kenya. ebendera gose esimba ya Kenya, ere iga are kobeka egita. Buna epachi. Buna epachi, abwate epachi ya egita. Ne- ne- ne epara yaye buna are goata smart. Arisi twakaumeranire twakaumeranire aria mwa mwamogire. Mwa ah mwa tari pa, mwamogire isiko aria omanyete narorenge mogire narorenge eproducer yabo. Bono. Igo tware kogenda twaumerana aria mwamogire, ontebie ng'a Samuel, amaete erieta buna Samuel, waye waye konya ndiracha, waye warichete gocha magega, eh, waye warichete gocha magega after narure nakamenyire Sudan, ekero narure Sudan ngachaka kogora egari, KYY 785, nonya erieta eri waye waye riruerete. Bono twakaumerana ontebia ng'a Sammy, tokonywa esoda, nanywa esoda. Igo omogire na omonto nama I mean Alice Sababu na omonto namaete mono. Eri nacha kogora. Egari bono nayebegete egari, ntwacha twaba na abanto ang'e bane, tore abasani. Omwaka nare korokwa Hosea, korwa Hosea Matthew. Hosea Matthew Osoro, na omonto nare korokwa Maripolo, baria babwate chigari gochia Nyasaye enchera. na omongeri. Eh, na oyonde nare korokwa Santana. Bono nabo tware koumerana na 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 oyonde nare twakorete egasi koma Kipkebe. Oyonde mogeni. Mogeni mochorwa? Eh. Eh. Joseph Mogeni mochorwa aye. Oyo rikanika riarenge gia Eh, ria ria oria. Kristo. Oria nere na omosani one sana. Bono esani buna eria batebete ng'a nachete ko korigia Omosara. omosara. Omosara ke kerito, mogeni na omosani one inche rikanika narenge. Bono mogeni naka mogeni nakabere supervisor yane, ekero toreee ekero tore Kipkebe. Igo twakaumerana ikonge, na ekero nakarire egento keria kende kia abagaka nakaria nonya narenge omoke lakini nakarire. Bono nabo twakaumerana nabo abarisi, twabeka enyama twaria, twaragera amo. Igo toigweti abanto aba na abasani bane. Naende oyonde tarenge ore ko ore gokora na insurance retain aria ore korokwa John Makori aye Eh, na John Makori. Eh. Eh, abanto aba Sana. Banchani na na Arisi. na Arisi sana, Eh? sana. sana. Igo Arisi Abareka embariri. John John Makori Ainda. Ainda. Eh. Eh, ainda. Ba a- nere na Arisi. Igwa, Eh? igwa. Eh. Eh. Na mariboro ine bakare goratigera ma mariboro egari aye orataria. Eh. Mari abanto abwo buna nako nako line up eywo, Eh. abanto abwo na aba- abasani ba Arisi sana. Baime bare Makori nare Ase nare tware koria enyama iga iga ekerenyo, ekerenyo iga aria Nyota. nyota, Nyota tatu. eh, nabo tware koria enyama nabo abarisi, eh. Ase Arisi nabo akorwa aria Tombe iga aria otira iga gosoa ekerenyo. Eh, osoa ekerenyo. Walking distance. Eh, eh, osoa ekerenyo aria, Arisi na omonto orenge omuya sana, naende Arisi tachagete banto, no no no. Arisi tachagete abanto, Arisi na omonto orenge very open, Arisi na omonto bwanchete abanto rioka nonya na abana. Nobe ki orabe. Nobe ki orabe, tare gotebia monto ng'a oyo gose atebe iga no, Arisi na omonto orenge omuya, omuya kabisa. Arisi yacha onsireria ake iga, ekero agenda kobugia, ekero mwachia kobugia keroka, Obere nonya amara. ekero bagenda keroka, nabo. Mwaka ki mwachagete kobugia obere monya? Korwa eche tinkobugia Monya? Eh. Eh, nari bono aria ocho acho buna nansire riga ake, eh, nainche bono nainche bono nkagenda isiko, naende riria esimi nchiarenge oratebe Ora- ng'a ora- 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 ng'a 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 esimi ngoakere esimi inche ngoakere esimi, buna bono Samuel twaumeranire iga, bono buna okonya konya gokorora chi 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 youtube, mboro momura oo bono, roche rero nakororire, Bono kwarorire rero. mbuya mono ase ogontarera. Asante sana. Bono ari Arisi bono arwara bono, nkwaigwete buna Arisi orwarire? Naigwete ng'a Arisi orwarire. Nonya ntwakaumeranire aria ekero omobere otari moyo aria, omanyete Mogire na omosani one na omong'ina oye, nore mbono iga nkoenda aria toikaransa na na Mogire, twarakwana sana amang'ana amange. Ekero nacha ko ekero ekero nacha kong'arisia orwarire noo are nyagetari, ning'endete kabere nkamorora, general. Ogosira kwaye. Rituko asire timanyeti lakini ekero achiete ko koigwa noo narenge. Noo kwarenge. Noo narenge. Naende bono ase eng'encho ejamu yarenge enene, abanto bande mbare ba basarendete mambia bagateba ng'a jamu eye ntokoyeikera. Esituation ng'aki yarenge? It was bad, Eh? it was bad, it was very iga yabideti bono nonya na omo CS gose omo OCPD, arwe abasikari bacontrol ekwerende eye ya Arisi. Ekiagera yarenge chaos. Eyarenge chaos, yarenge Hatari kubwa Omusafara. omusafara. Eh, gwe- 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 Abana baba abanto barwete korwa Nyamira abana basirete bagasira Korwa chinsobo. eh bagacha gotoka gose na amatuko atato. After amatanga. Eh eh bono omwana ochiete amatanga tomanyeti omosabara oria buna achiete omanyete bono bakominyokania omanyete abanto barwete korwa Nyamira na amagoro mpaka Ikonge mpaka mpaka sobo kiro ime aria kwerende Isinta. Kirwanda. Korwa eri amatanga nara. Matanga taiyo Kenya gosiana koba buna aya Alice taiyo. Onye kare one omogaka oyo orantebie. Ah, nanya korora oroche abasigari ng'a naba barenge msafara Aye. tibacheti korwa oo Nana korora baerete obotuko obwo matanga gusii buna aye omogaka oyio. Kobanga eraini ekero ogocha korora omobere abasigari bare goaka barenge obobe Alice nigo atware Bakobabangira chisani eraini. chinyinge chi'amayianda. Na abanto abange aterete abasani baye na abairi, bono nkorengereria ng'a nigo arosetie amatanga aye kare moyo. Kare moyo. Buya bono. Naende naende akebekera amashabiki amange, eh, ebekerete amashabiki amange, nonya naye tokoebekera oike abwo. Tiga ngotorigereria omosiki bw'engaki eria okirwanda songa sabini na nane jazz na bao monyoncho, omosa oyio bwa Alice na bao monyoncho, Norenge omosigete omokong'u bw'amachoge one, Sammy kero kero okororire omosiki bw'engaki eyio, Nomosiki o bono kisasi kipya, nki oratebe? Omosasi omosi omosiki o kisasi kipya osirire edirection. Omosiki omokoro nigo ore gosemia abanto what they do, what they are supposed to do, lakini omosiki o bono ebinto bagotera tori koigwa, epara para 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 nonye omosiki oyo inche tindi koyotegerera yaya ebinto ebi rero tibi ebinto ebi ebinto ebinto mbire nkoraigwere ebinto mbire nkoraigwere iga mpaka ngumie naki oyio na omosiki. Omosiki noro otategerere ne Omosiki noro otate omosiki omanyete nore barabeke buna oyo omonyoncho, gose oyo obwarisio sababu, ogosemia. Nobo obwo obwanchani, nobo obwo ogokwa, lakini omanyete ng'a omosiki oyio, buna bono omosiki ndoche omo o ekisasi ki ekisasi egekoro, nigo osererete ase baboo aba, buna omogaka oria asirete iga, abana aba bakorokwa ng'a sungusia, mbacha bacha buya. Lakini gese omwana oria omabundu akwete, Ensongo. ensongo omosongo, na barabwo roche ba- barisambaratika, Walisa wali split. bari split. Nonya tari go split, egento keria nkorengereria nonye kero mbachieti gocha mbanyoreti moteri muya buna buna onsongo omosongo. Omoteri nere eband. Omotengi ne omoteri nere eband, eh. Naende omwana oria nabwate ekeegwa, he he was talented very much, eh. Igo rende. Ekesasi kia bono unless ba retreat bairane ba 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 barekebishe gose bono naborang'e ebisasi ebi nonye nabo batagete abwo nabo bare. Omanyete the purpose of the music tomaete nogosemia, go entertain na go educate. Ekero omosiki otabwati elements echio tori go qualify koba omosiki. Erasima otegerere omosiki ore ng'aki message ki nanyora korwa ase ogotera korwa bono onye message kegorete. Omanyete tiga ngotebi Sammy, nonye na omosiki ogoterwa bono iga bwe I mean amatera agoterwa buna omosiki, bagotera omo ogotera kwa Nyasaye, nonye na abateri ba edini basi basirire mba- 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 mbasirete ake. Mo- mo- mo gotera bwa edini nigo ogotera korwa ebible, tari goteba buna bono omo- omo- omogaka oyo ogotuma iga ogocha mokomoroka embarambamba bono oria Nyasaye agokora gaki titari komokania ekiagera Nyasaye na omonto ogotera oruchira chinde chionsi, lakini no. Nkeri korwa ase ebible. Nkeri korwa ase ebible, yaya. Echuguchugu, egento ekero ekorokwa echuguchugu, korwa ase ebuku. Ng'a kama unapenda Yesu sema gose inki? Ogotera gwenchiri gose gotera Gotera na poetry, kwagenda repentance. Eh, gwakora repentance gwasaba Nyasaye. Ntete Nyasaye ng'abere. Buna bono Nyasaye ankonyete ngatiga amarwa, Eh. ngatiga ebinto bi ama- ama- amang'ana amange, Eh. abayia tware gotoka naria gochia abwo ikonge, Eh. yaani nchake go- gotebia abanto ng'a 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 echuguchugu, yaya yaya yaya, onye onye gwatebire Nyasaye ogokorera korera Nyasaye bwomaene. Naende onye gwatorekire, toreka nobomaene, okorere Nyasae, tari koburukania ebinto, yaya. Wow! Abaminto abagusii baminto nigo tore ensemo ya Siaman, gucha ngochi ng'umbu iga aria ang'e na ensemo ya Kebirigo nigo tore bwoye oyominto Samuel Osero Ouya. Ouya bakomorokana Wae, wae. wae egari yabo yarenge K wae wae 785. 785 Nigo are gotoa omogano omweng'e sana igoro ya Charlie Mas Gesora naki anyorete achali Charlie Masora Charlie Mas Gesora monto ki orenge ototebirie ase baria mogotojoin bono iga esani nere tware gokwanera ki tokare gokorera. Chari, omong'ina Pirisikila, etembe mamomo go Chari, ororo bono mbori goita, onanga gwaitire abange, ororo bono mbori goita, onanga gwaitire abange, omong'ina Pirisikila, sabera abasubati bao, omong'ina Pirisikila, sabera abasubati bao, Nyasae nakobabeka oo, banyore omwana bamoroke, Nyasae nakobabeka oo, banyore omwana bamoroke. Sami, Sami, Gutsu. Ong'are, ong'are. Ikabona mura aye ganong'era Yura manani agoti naye koruga Nyerere, Kadani nomteyo eba kunyaramba. Abageni b'abatang'ana na abasiemo, Nsuko nere konyaramba. Oikire. Nigo torachire ere. Omong'ina Pirisikila, pole ase amayianda kwanyorete ase ogosiria rende omong'ina omwana oo omomaima, pole sana. Rwanda, Rwanda. Mong'are ekero mwa engaki egote mba mba ing'o mwarenge? Aye kware kobugia solo? Inche nakobugia solo, ong'era obwate rhythm, Samuel Memba Mesa oyio bono osirete, nere ore kobugia bass. Bass. Mausu Nyandege, edrum. Drums. Eh, baterana na Daniel Stora Bogende. Sauti ya pili ng'o orenge? Daniel Stora Ase ogotera oko? Eh, baterana Arisi. Ere ere yarenge the complete band. Eh. Ya Kironda Soka. Omoitire naro ore goaka ehand handbeat. Echuberi. Nere ya kwani era chiband chia rero ngomo ing'aki nchibwati. Rero ntobwate rero. Chikeyboard. Ah, ana ngoaka tore. Eh. Bake twa bachakire goaka. Ehe. Nigo okoigwa ngocha tore twaaka. Nere nere abanto bagotumia cowbell. Eh, cowbell bono nere eywo ba Aha. bagocha batumeka. Mhm. Eh, nabo erenge ehandbeat eria. Oh, eh, bono aye oh, Sammy, Mhm. ki tokare gokora Eh. eh, abana mbachete bakaiborwa bakarokwa Charlie Masi gesora ase Abange, ekenyoro eke. abange, abange sana. Abana bakorokwa Charlie korwa 1988, egete babeire abanto abanene. Eh, mpaka bono. Babeire abanto abanene bono. Mm. Yeah. Gaki twakire mbuya mono sana, Eh. gwatoire omogano bwa omongwana oyo, Mbuya mono. bono at least bono kera abanto tochia gotegerera esani eye, Mm. na omanyete twamanyete na Charlie. Eh. Lakini bono twamanyire ng'aki, ng'aki what happened, Mm. Charlie Masi gesora monto ki orenge, Mm. abasani baye mbarabie. Eeh, nabo abtware. Eh, eh, Yeah. gaki. Mm. Gaki thank you so much. Mbuya mono. Tumeshukuru Thank sana. you so much. Asante. Mbuya mono. Asante. Aye. Thank you so much. Aye. Thank you sana Mung'ara. Yeah. Asante. Thank you so much.